Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ananda Putri Wibowo dari Prodi Akuntansi Syariah kelas 2D dengan NIM 195221144. Saya di sini akan menceritakan tentang biografi Imam Abu Dawud untuk memenuhi tugas ulumul Quran dan hadis. Yang pertama, saya akan menceritakan tentang nama, nazab, dan kelahirannya. Beliau adalah Imam Al-Hafidh Al-Faqih Sulaiman bin Imran bin Al-Ngasiyat bin Ishaq bin Bashir bin Sidat bin Amr bin Imran atau disebut dengan Amir Al-Asdi As-Sajistani. Dilahirkan pada tahun 202 Hijriah di kota Sajistan. Menurut kesepakatan, referensi yang memuat biografi beliau demikian juga didasarkan keterangan murid beliau yang bernama Abu Ubaid Al-Ajuri ketika beliau wafat. Ketika berkata, "Aku telah mendengar dari Abi Daud." Beliau berkata, "Aku dilahirkan pada tahun 202 Hijriah." Yang kedua, perkembangan keilmuannya. Tidak didapatkan berita atau keterangan tentang masa kecil beliau kecuali keterangan bahwa keluarganya memiliki perhatian yang sangat besar dalam hadis-hadis Rasulullah SAW, dan ini sangat mempengaruhi perkembangan keilmuan beliau di masa depan. Keluarga beliau adalah keluarga yang terdidik dari kecintaan terhadap hadis-hadis Rasulullah SAW dan ilmu-ilmunya. Bapak beliau yaitu Al-Asiyat bin Ishaq adalah seorang perawi hadis yang meriwayatkan hadis dari Ahmad bin Zaid, dan demikian juga saudaranya Muhammad bin Al-Asiyat, termasuk seorang yang menekuni dan menuntut hadis dan ilmu-ilmunya. Juga merupakan teman perjalanan beliau dalam menuntut hadis dari para ulama ahli hadis. Dan ini merupakan satu modal yang sangat berperan besar dalam perkembangan dan arahan beliau di masa-masa perkembangan keilmuannya dan keahliannya dalam hadis dan ilmu-ilmunya yang lain dari ilmu-ilmu agama. Maka berkembanglah Abu Daud dengan motivasi dan semangat yang tinggi serta kecintaan beliau sejak kecil terhadap ilmu-ilmu hadis, sehingga beliau mengadakan rihlah atau perjalanan dalam mencari ilmu sebelum genap berusia 18 tahun. Beliau memulai perjalanannya ke Baghdad atau Irak pada tahun 220 Hijriah dan menemui kematian Imam Affan bin Muslim sebagaimana yang beliau katakan, "Aku menyaksikan jenazahnya dan mensolatkannya." Walaupun sebelumnya beliau telah pergi ke negeri-negeri tetangga Sajistan seperti Khorasan, Bahlan, Haran, Rai, dan Naisabur. Pada tahun 224 Hijriah, pergi ke Himsi dan mengambil hadis dari Imam Hayawah bin Suraih Al-Himsi dan mengambil hadis dari Abu Ja'far An-Nafiri. Di Haran juga pergi ke Halab dan mengambil hadis dari Abu Taubah Robi bin Nafi Al-Halab. Lalu berkelana ke Mesir dan mengambil hadis dari Ahmad bin Saleh At-Tabari. Kemudian beliau tidak berhenti mencari ilmu di negeri-negeri tersebut, bahkan sering sekali berpergian ke Baghdad untuk menemui Imam Ahmad bin Hambal di sana dan menerima serta menimba ilmu darinya. Walaupun demikian, beliau mendengar dan menerima ilmu-ilmu dari ulama-ulama Basrah seperti Abu Salamah At-Tabudzaki, Abul Walid At-Tayalisi, dan lain-lainnya. Karena itulah beliau menjadi seorang imam ahli hadis yang terkenal banyak berkelana dalam mencari ilmu. Kemudian guru-guru beliau sangat banyak karena beliau menuntut ilmu sejak kecil dan sering berpergian ke penjuru negeri-negeri dalam menuntut ilmu, sampai-sampai Abu Ali Al-Ghazani mengarang sebuah buku yang menyebut nama-nama guru beliau dan mencapai 300 orang. Demikian juga Imam Al-Mizi menyebutkan dalam kitabnya Tajibul Kamal bahwa beliau mempunyai 177 guru. Di antaranya yang terkenal adalah 1. Imam Ahmad bin Hambal, 2. Ishaq bin Ibrahim
bin Rahuyah. 3. Ali bin Al-Madini. 4. Yahya bin Ma'in. 5. Abu Bakar ibnu Abi Sayyibah. 6. Muhammad bin Yahya Az-Zuhi. 7. Abu Taubah Rabi bin Nafi al-Halabi. 8. Abdullah bin Maslamah al-Khanabi. 9. Abu Qadzimah Zuhair bin Harb. 10. Ahmad bin Saleh al-Misri. Kemudian murid-murid beliau. Demikian pula murid-murid beliau cukup banyak, dan mereka saya cukupkan dengan menyebut sebagian dari mereka di sini, yaitu 1. Abu Isa At-Tirmizi. 2. An-Nasai. 3. Abu Ubaid al-Ajuri. 4. Abu Tayyib Ahmad bin Ibrahim al-Baghdadi, yaitu perawi Sunan Abi Daud dari beliau. 5. Abu Amr Ahmad bin Ali al-Basri, yaitu perawi kitab Sunan dari beliau. 6. Abu Bakar Ahmad bin Muhammad al-Kalal al-Faqih. 7. Ismail bin Muhammad as-Safar. 8. Abu Bakar bin Abu Daud, yaitu anak beliau. 9. Zakaria bin Zahya as-Sali. Pujian dan sanjungan para ulama terhadapnya. Telah banyak para imam dan ulama yang memuji dan menyanjung beliau. Di antaranya adalah 1. Imam Al-Qalal berkata, Imam Abu Daud adalah imam yang dikedepankan pada zamannya. Yang kedua, Ibnu Hibban berkata, Abu Daud termasuk salah satu imam dunia dalam ilmu fikih. 3. Musa bin Harun berkata, Abu Daud diciptakan di dunia untuk hadis dan di akhirat untuk surga, dan aku tidak melihat seorang pun lebih utama darinya. Yang keempat, Al-Hakim berkata, beliau adalah imam ahli hadis di zamannya tanpa gugatan. Yang kelima, Imam Nawawi berkata, para ulama telah sepakat memuji Abu Daud dan mensifatinya dengan ilmu yang banyak, kekuatan hafalan, wara agama atau kesalehannya, dan kuat pemahamannya dalam hadis dan yang lainnya. Kemudian akidah beliau adalah imam dari imam-imam ahlu sunnah wal jamaah yang hidup di Basrah, kota berkembangnya kelompok Qadariyah, pemikiran Khawarij, Mu'tazilah, Murji'ah, Syiah Rafidah, Jamiyah, dan lain-lainnya. Tetapi walaupun demikian, beliau tetap dalam keistiqomahannya di atas sunnah, dan beliau pun membantah Qadariyah dengan kitabnya Al-Qadar. Demikian pula beliau membantah Khawarij dalam kitabnya Akbar Al-Khawarij, dan juga membantah terhadap pemahaman yang menyimpang dari kemurnian ajaran agama Islam yang telah disampaikan oleh Rasulullah SAW. Tentang hal itu bisa dilihat pada kitabnya As-Sunnah, yang di dalamnya terdapat bantahan-bantahan beliau terhadap Jahmiyah, Murji'ah, dan Mu'tazilah. Kemudian yang terakhir, wafat beliau. Beliau wafat di kota Basrah tanggal 16 Syawal 275 Hijriah, dan jenazahnya disolatkan oleh Abbas bin Abdul Wahid Al-Hashimi. Demikian yang saya ceritakan tentang biografi Imam Abu Daud. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.